Alright, it's another beautiful day, ladies and gentlemen. Ndagwa ikaze uri kurayiraba Isanamu TV online aho uri hose ndizera kumeze neza. Uno munsi nagarutse ndakuzaniye review y'ukwezi kwa mbere aho mu kwezi kwa mbere dufise ibintu byinshi bitandukanye byaranze ukwezi kwa mbere. Reka duhere n'umuririmbyi Ramazan Chiza abenshi mu muzi nka DJ Pro aho yashira ku mugaragaro indirimbo yiwe ya mbere iri muri EP yiwe nshasha yise Amarira. Indirimbo ikaba ari wagiye. Tumwumvirize DJ Pro yaduhaye exclusive muri Isanamu TV. Mwanzo wachukulianza na kulangada nafuga dediti napendwa na madada yo wasabisho boy DJ Pro rahi. Nataka kujulisha kwamba nimeachia EP yangu ya Amarira. Ni moja mwa EP ambayo inabeba nyimbo 4. Kuna Wagiye, Amarira na Nivumilie remix. Nyimbo ya mwisho ambayo inamaliza EP ni Ex Girlfriend. Ni moja mwa EP nimeongelea msichana ambaye nilikuwa napendana naye zamani, lakini alipotea miaka hiyo. Nilikutana naye mara moja, baada ya kukutana naye akapotea, akaendaga kadisappear. Kwa hiyo nilikuwa namuulizia sehemu zote simpati, miaka na miaka ikaenda kama miaka 10 hivyo. Nikawa simpati sehemu yoyote kwenye mitandao patikana. Kwa hiyo nikachukua muda mzuri wa kusema acha niandike EP ya Amarira. Ni moja wa EP ambayo inazungumzia story nzima ya mapenzi hivyo. So nyimbo zinakuja, nimeshaachia nyimbo ya kwanza inaitwa Wagiye, kuna Amarira itafuata mwezi wa pili, kuna nyimbo ya tatu itafuata Nivumilie remix ambayo itatoka mwezi wa tatu pia, na kuna nyimbo ya 4 ambayo inaitwa Ex Girlfriend itatoka mwezi wa 4. So watu waikae tayari, wapokee, na video zinakuja, kila nyimbo itaenda na video. So wiki ya kuja naweza nikaachia video ya Wagiye. Stay tuned kwenye tayari kupokea kazi zangu. Asante sana. Inyuma ya DJ Pro tukaba twagize amahirwe yo guhura n'undi kandi yagize ibintu bikomeye cyane muri uku kwezi kwa mbere. Nawe yitwa Moise Butoyi, benshi mu muzi nka MB Data canke Data Boy, aho yashize indirimbo yiwe ya mbere yitwa Fata. Akaba kandi afise na gahunda nyinshi yaje kutuyagira muri Isanamu TV. Tumwumve MB Data. Fata, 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 surtout ne lâche pas my girl. Na way, it's your boy MB Data Boy. Nagomba kubwira abafana banje bagume bari on kandi bagume bari kuri channel zanje, kuko nico nabasezeranye nco ngiye gukora, ngiye kuza ndabahereza indirimbo mu ndwi zibiri, abaronza ndabahereza igikorwa. Na way, ni ibintu bitesa cyane. Indirimbo imwe buri indwi zibiri iyo ziheze. After 2 weeks acabaha igikorwa gishasha. Mwamwumvise MB Data. Reka ndakuzanira uwundi mukobwa asanzwe afise ijwi rirenze cyane, aririmba gospel music, yitwa Rebecca Metusela, aho yatuyagiye byinshi kuvyerekeye n'inkuru mwari mumaze iminsi mubona kuri social media, bamupostinga bavuga ati ngo yagiye aha yagize uko mugabo. Byinshi yatuyagiye muri Isanamu TV online muri review y'ukwezi kwa mbere. Tumwumve Rebecca Metusela. Ungise ngombese ungise kikomere cyane. Ungise ngombese ungise kikomere cyane. Ungise bite ni sawa meze neza. Nitwa Rebecca Metusela, abasanzwe nkora muri gospel music. Birashoboka ko warabonye information kuvyerekeye kora entertainment, so ukaba wibaza yuko ariyo management yiwanje naronse shasha, mugabo c'est pas ça. Nuko naronse partnership cyane nje muri partenariat, donc contrat kuvyerekeye gukwiragiza indirimbo zanje. Merci beaucoup. Tumkeze tunayikeza na kora entertainment ize ishobore kumufasha mushikacu akora ibintu byiza and indirimbo ziwe zishike kure cyane. Inyuma yo kumwumva Rebecca Metusela, ndakuzanire umwe mu misore ikunzwe cyane mu gihugu cyacu cy'u Burundi, yitwa La Vache Original. Abenshi mu muzi nka Alvin Smith canke Cocaine, afite amazina menshi. Yaje kutuyagira byinshi mu bijyanye na nireresi bashize ku mugaragaro, yitwa Anu à la maison. Akaba ari kumwe na Christiana Lali Gomez, akaba ari kumwe n'undi Jesse. Ni benshi wewe umaze kwiraba kuri YouTube. Arafise ubutumwa yaje tuzaniye muri Isanamu TV online, turamufise kuri exclusive. Tumwumve La Vache Original hama tubandanye. Ya mbere namubonye kuri IG vuga muhama uno mwana nanchiki
Najik Mohamma. Yeah, comme d'hab, c'est avec Alvin Smith, la vache originale, l'homme qui traverse la mer sans bateau, rappeur 5e Mohamma. About Anu la maison, nkuko mubizi, bon, dusanzwe tukina amaresi, twarakinye atandukanye, twarakinye za corona, twarakinye za bisangamana, twitwaga ba cocaïne, ubungubu turi muri Anu la maison avec Christiana et Jésus et intelligent. Bisigura yuko isi nshasha ivuga about urabona ari gihe usanga abavyeyi bafata mu voyage canke baja hanze about by'akazi bagasiga abana mu nzu murabizi abana basigaye aba jeunes vous voyez et vous savez hein murazi ibintu by'aba jeunes surtout urabona nki Christiana fils urabona cyari bigoye cyane muri ya film donc si ibintu byo kuvuga en tout cas dans film ni irimo comedy irimo na serious mugabo comedy niyo nyinshi mugabo nyene ni comedy irimo message surtout message ikomeye cyane kuko ibintu dukina ni ibintu bibaho ni ibintu bisanzwe bitubako ni ibintu bisanzwe bibaho ku bagenzi bacu ni ibintu genre tuhora tubona muri société vous voyez rero Anu la maison ni série nshasha ego nkuko nabivuze yashoboye kwiyumvirwa na Christiana la Gomez ego barampropose yuko shobora kwikinamo ko bari babonye ko ndabikwiriye turahura uko turakina ubu tugeze muri episode ya 3 sigura yuko turacabandanya turakora bientôt muzobona episode 4 5 6 7 8 9 tu vois etc en français anasheze kuvangatiranya murabizi umuntu wize tegeza kuvangatiranya n'utundi vous voyez donc icyo tubasaba ni uko mugenda kugira ama subscribe muri channel YouTube ya Christiana Show cyangwa wandika no la maison mu kugira subscribe c'est tout merci beaucoup. Wow, inkuru twari dufise muri review y'ukwezi kwa mbere zarizo abo nibo twashoboye kuronka muri Isanamu TV na review y'ukwezi kwa mbere canke umwihwezo w'ibintu vyabaye ukwezi kwa mbere. Ndagushimire wafasha kanya kuturaba kuva aho twatanguriye ko n'umwanya duhereje ko wari ufise byinshi kurakora mugabo wahisemo kuraba review na Isanamu TV. Nitwa Djibril canke Mr Celeb duhure kandi muri review y'ukwezi kwa kabiri. Take care.